fakamālō ngaahi kei tau hao mau moʻui ʻo te aʻusia mai efiafi ko eni. Mau hanga atu ʻEiki ko e teuteu ke mau fanongo ki hoʻo folofola ʻEiki. Ko e ʻEiki ngaahi meʻa kotoa pē te mau fanongo mo ako mei ai. Fakamaʻu mo mai ia ko homau ʻatangai ʻatamai ko e ʻuhinga ko e hala pē ia ke moʻoni pea mo e moʻui taʻengata. Mau hanga atu ʻEiki ʻikai ke ngalo ʻemau lotu, ʻemau faifekau pea pehē ko e siasi ʻEiki. Ke ke tāpuakiʻi pē mautolu. Nofo ai pē ʻia mautolu Sīsū Kalaisi ko homau ngaahi Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻOku lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. Maʻu ai pē. Lelei lahi ʻa Sihova. Taha ʻaho ia ʻoku ou talitali pea hangē fonu e lotu. Yes. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Fakamālō ki he ʻOtua ko ʻene ʻofa ʻoku taʻefilifilimānako, ʻoku ne ʻofa tatau pē ki he angahala mo e māʻoniʻoni. ʻOku pehē mai Saame 133, vakai ki hono lelei mo hono fakaʻofoʻofa, ʻa e nofo ʻa e kāinga ʻi he feʻofoʻofani. ʻĒmeni. ʻOku ʻi ai ʻa e loto houngaʻia moʻoni ʻiate au pea mo e kiʻi fāmili, ke u talitali lelei e faifekau Mōsese Siale, pea pehē ki hono hoa ʻofaʻanga ʻAna Siale, pehē ki he tokoni Haʻofanga Vai, pehē ki hono hoa Liona Vai, pea pehē ki he poate mo e talavou mo e finemui, pehē foki ki he longaʻi fānau mo e kau ʻaʻahi kotoa pē ʻoku tau kau fakataha he efiafi ko eni. Pea pehē kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku meʻa mai ʻetau laivi, mau talitali lelei kimoutolu he efiafi ni. ʻĒmeni. ʻOku mau tali fiefia foki mo loto houngaʻia, fakatauange ki he ʻOtua ke ne fai tāpuekina homou ngaahi moʻui. Hoko atu eni ki heʻetau tānaki meʻaʻofa. Kole atu eni ki he ongo ʻasa ke mou lava muʻa tānaki ʻetau meʻaʻofa. Lolotonga ko e tānaki ʻetau meʻaʻofa, kole atu eni ki he kau hiva ke ʻomai e kiʻi foʻi fasi. Talamai ʻe he folofola, foaki pea ʻe foaki kiate koe. ʻAve meʻa ʻa Sisa kia Sisa, ʻave meʻa ʻa e ʻOtua ki he ʻOtua. ʻĒmeni. Foaki ʻe ʻEiki kiate fiefia. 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 Tau lotu, tāpuakiʻi ʻetau meʻaʻofa. ʻOtua Māfimafi ko homau Tamai Fakahēvani, mau hanga atu eni ʻEiki ko e ʻuhinga ko e meʻaʻofa kuo tānaki ʻi hoʻo siasi ʻEiki. Kole atu ʻEiki fakafoki muʻa ʻenau ngaahi ʻaiʻanga meʻa ko e ʻuhinga ko e ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku hanaki mai mei he kahaʻu na. Mau kole Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mau. Mālō. Haleluia. ʻĒmeni. Mou fuʻu sio pē mai. Hangē naʻa nō ia moutolu. Kātaki te u taki atu pē heni. Ko e meʻa fakafiefia ʻetau ʻi he fale ʻo Sihova. ʻĒmeni. Hangē ko e meʻa naʻe taki mai kitautolu ʻe he tamaioʻeiki. ʻOku lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. ʻAi ange ke moʻui. ʻOua te ngali tau mokosia he fale ʻo Sihova. Tau ʻunu mai ʻo tau vela ʻi he ʻEiki. ʻOku lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. Maʻu ai pē. Lelei ʻa Sihova. Lelei lahi ʻa Sihova. Haleluia. Haʻu mo e ʻamanaki lelei ki he ʻEiki. Haʻu mo e loto fakafetaʻi, mo e loto houngaʻia. ʻAmanaki ke tau hū mo tau fakafetaʻi. ʻOku ʻi ai e loto tauʻatāina ʻi hotau loto. Ko ia ke tau fakafetaʻi, pea tau fakamālō, ko e fale ʻo Sihova ʻoku ʻi ai e tauʻatāina. Ke ke hopo mo ke meʻe, ke ke pasi pea ke hiva. Ko e ʻuhinga ke hā, ke tau talitali e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki pea mo e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Ko ia ʻoku ou fakaafeʻi kimoutolu, mou kātaki ʻo meʻa hake ki ʻolunga. Ko e ʻikai ke u fakatokangaʻi lelei ʻe au ia ko au, tā ko ē naʻe tuku mai he taki ke u tataki kitautolu he worship he ʻaho ko eni. Ka ko e hā pē meʻa ʻe tuku mai he Laumālie, ke tau kou atu ai, fakaʻataʻatā hotau loto ʻotautolu, ke tau hiva, pea tau fakafetaʻi mo fakamālōʻia ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Haleluia. Fakamālō ʻEiki, fakamālō ʻEiki. Tuku ʻo kakai ʻEiki ʻo papa. Haleluia. ʻIo. Hallelujah. There is Lave kimautolu ko e kainanga ʻo e fonua. Māmani ʻoku fonu ʻi he ʻofa lahi ʻa e ʻOtua. Tamai Māfimafi mo ʻAloʻofa. Mau hanga hake pē fakatauange naʻe pānamu kakala hake ʻa e hū pea mo e fakafetaʻi ʻo e houa ko eni. Heʻikai ke tuku pea heʻikai te mau fiu ke mau hiki ho huafa ke māʻolunga taha pē. Ke mau fakafetaʻia e ʻofa ʻa e ʻAfiona. He ʻoku hounga ki homau loto. ʻOku ke fakatātaaʻi kimautolu ʻi ho Saione. Fakatauange pē ʻoku mau ʻunuʻunu mai mo ha loto ʻoku maʻa. ʻAmanaki ke mau tali e koloa folofola he efiafi ko eni. Ko ʻeku lotu ia Pani mo e tokotaha te ne ʻomai e folofola. Ke ne lea mālohi. Pea ke hoko ia ʻEiki ʻo tō mai ki homau loto ke ʻi ai ha tupu mo ha fua. Ha utu taʻu ʻe fai ʻEiki. Tāpuakiʻi fakafoʻituitui ʻa kimautolu mei he faifekau ʻo aʻu ki he siʻi taha ʻo e fale ko eni ʻEiki. Tuku ke fakamamaʻu homau loto pea mo ʻemau tokanga ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakangaloki e ngaahi meʻa kotoa pē naʻe fou mai ʻemau moʻui ʻi he uike kuo mau ʻamanaki situʻa ki ai. Ka mau fakakaukau taha pē ki he ʻofa ʻa e ʻAfiona, pea mo hoʻo tauhi pea mo hoʻo kelesi. ʻIo ʻEiki, neongo ko e hā e meʻa ʻoku fou mai ʻemau ngaahi moʻui, hounga pē ko homau loto ʻoku mau kei maʻu e mānava ʻo e moʻui. Ko ia e tāpuaki ʻoku hulu pea ope atu, he mau kei lava mai ki ho Saione. Ko ia ke mau fanongo ʻa hoʻo folofola, pea fai ai ha fakaliliu ʻemau moʻui, fakafetongi ko ia ko e uike foʻou ʻoku mau ʻamanaki atu ki ai. Pea mau feohi ai mo e kāingalotu ʻa e ʻEiki. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi atu, tāpuaki mai e toenga e feohi he efiafi ko eni. Ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tonu ke aʻu ki ai e lotu, fakakakato mei langi na. Mau fakafoki ʻa e lelei pea mo e lāngilangi kotoa pē, tuku ke fakateunga ki he ʻAfiona. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni, ʻēmeni. Kātaki, ʻoleva te mou meʻa hifo ki lalo. Kole pē ki he tokotaha ʻoku ne tā ʻetau meʻalea, mai kiʻi foʻi hiva, tā mai, malimali mai. Kātaki, mou kiʻi luelue atu ʻo fakafeʻiloaki ki hotau kāinga ʻi he efiafi ko eni kimuʻa ke mou tangutu ʻo ke mou meʻa ki lalo ʻo fanongo ki he folofola. Pea toki fakafeʻiloaki e malanga. Kata mai. Hiki ho nima ki he ʻEiki pē ʻe taha, tafoki lulululu ki ho kaungāʻapi mo pehē, tau fakafetaʻi. Malimali mai kau katakata atu. Hiki ho nima ki he ʻEiki pē ʻe taha, tafoki lulululu ki ho kaungāʻapi mo ke lea fakafetaʻi. Tafoki lulululu ki ho kaungāʻapi mo ke lea fakafetaʻi. ʻĒmeni. Haleluia. Mau ai pē. He konga fika ua ko ʻetau polokalama ko e tēpile ʻo e ʻohomohe. Ko e tēpile ʻo e ʻohomohe, ko ʻetau ʻunuʻunu mai ko eni, ko ʻetau haʻu ia ʻo fai fakamanatu e lau ko ia ʻa Paula. Fai fakamanatu ke tau maʻu ʻa e mā, Ko hono sino naʻe momo ʻi Kalevale, ʻa e ipu ko e Fuakava Foʻou, ko hono taʻataʻa ia, naʻe lilingi mai mei Kalevale, ko ʻetau maʻu ia, he ʻuluaki Sāpate ʻo e māhina, ʻo lele fakatahouʻia, taʻu hoko mai, taʻu hokohoko mai, ʻosi taʻu 10 mei heni, ko e lele pē ki he hā, tuputupuʻa mo tolonga mo taʻengata. Kae ʻoleva kae foki mai hotau ʻEiki. Haleluia. Ko e toʻotoʻo mai e kiʻi fakalotolahi ko eni mei he tohi ko ia Saame 117. Veesi ʻuluaki pea mo e ua. Ko e Saame ko eni, ko e Saame vahe nounou taha ʻi he folofola ia. Pea ʻoku ou tangutu hē pea ʻoku ou pehē ka tikitiki ʻo fika fiha ko e faka-Roman number ko ia e Saame 117. Ka ko e te hūfaki pē Tohi Tapu, ko e loto mālie, ko e Saame 117 ia. Haleluia. Pehē mai ʻene fakalea, mou fakamālō kia Sihova ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa pē, fakamālō ki ʻEne ʻAfio, ʻa kimoutolu ʻa e kakai kotoa pē. Veesi ua, he ʻoku lahi ʻa ʻene ʻaloʻofa kiate kimoutolu, pea ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻa ʻene moʻoni ʻa Sihova. Mou fakamālō kia Sihova. Ko e taumuʻa heni, tala mai e Saame, kamata pē fakamālō kia Sihova. Fakaʻosi pē fakamālō kia Sihova. Ko e veesi ʻuluaki ko hono uki mai kitautolu e puleʻanga mo e kakai kotoa pē ʻo māmani, ke tau hū mai ke fai hono fakafetaʻi. He ko e Saame eni naʻe hiva ai e kau ʻIsileli heʻenau laka, he Passover, he laka hake ki Selusalema. Ko e Saame eni naʻe hiva ai ʻe Sīsū Kalaisi ʻi he loki ʻolunga ʻi Selusalema. Pea ne ʻosi ko ia, pea ne fakahoko ʻa e tēpile ʻomohe. Saame 113 aʻu ki he Saame 118. Pea kau e Saame 117 ai. Pea ko e ʻuhinga, hā hono ʻuhinga ʻetau fai fakamālō ki he ʻEiki, tala mai he veesi ua, ʻoku ua hono fai fakamālō. Ko hono ʻuluaki, ko ʻene ʻaloʻofa ʻoku lahi ʻaupito. Ko hono ua, ko ʻene moʻoni ʻoku tolonga mo taʻengata. Pea ʻoku tuputupuʻa ia. Ko ʻetau ʻi heni, ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko e hala, moʻoni, pea mo e moʻui. Ko ʻetau ʻi heni pē ko e ʻofa maʻananga pē ʻa e ʻOtua, lau ia ʻa Sione, ko e Sikaina ia ne haʻu ia ʻo kakano. Ne haʻu ia ko e maama ʻo māmani ʻo huluhulu ʻa e angahala ʻa māmani. Ko kitaua, ko e angahala kitaua. Ko ʻeta haʻu ʻi he loto tautapa ki he ʻEiki, te ne hanga ʻo hake ai koe, hiki hake koe, ko ʻene fānau koe. Ko ʻetau maʻu ʻa e poto tapu ni, tau maʻu ia ʻetau fakalelei. Ko hono ua, ko e maʻu ia ʻetau kovinānite pea mo e ʻOtua. Ko hono tolu, ko ʻetau maʻu ia, ko e fakafoʻou ʻetau laumālie. Ko hono fakatupu ʻetau laumālie, ke tau tutupu ʻetau laumālie ki he ʻEiki. Ko e hoko ko e kakai fonuaʻi tangata, mo fefineʻi tangata, haʻane puleʻanga, ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko ʻImanuela ia. Ko e ʻOtua ia ʻo e taukapo. Ko e fakafetongi ʻOtua ia. Ne haʻu ia ʻo nofo he lotolotonga, ko e taukapo ia, kae ʻohake ʻa Sīsū Kalaisi ki ʻolunga ʻo taloni ia ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e ʻOtua. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua ia, ko ʻImanuela ia ʻoku nofo ʻi hotau lotolotonga he efiafi ko eni. ʻOku ou kole atu heni kia Liona kātaki ke ui mai ʻetau kiʻi foʻi hiva. Kau kole kia Lātū pea mo Tiki ke nau tufutufu atu ʻetau tēpile ʻomohe. Sīsū kuo tui mo falala ki he kovinānite foʻou ʻe fufulu ʻo taʻataʻa pea ʻuhinga he sino. 2 Kolinitō vahe 11 veesi 26, ʻoku pehē hono fakalea: He ʻo ka mou ka kai ʻa e mā ni mo inu ʻi he ipu ni, ʻoku mou fakahā ai e pekia ʻa e ʻEiki, kae ʻoua, kae haʻu ia. Pea ko ia ia ʻe kai ʻa e mā ni mo inu ʻi he ipu ni ʻo e ʻEiki, mo taʻefakaʻapaʻapa, ʻe halaia ia ʻi he sino mo e taʻataʻa ʻo hotau ʻEiki. Kole ke tau meʻa ki ʻolunga, ka tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai Fakaʻofoʻofa, ʻOtua ʻEiki. ʻOku mau toe ʻunuʻunu mai ʻEiki he vaeuangaʻanga ʻo e taʻu ʻi he māhina ko Sune ni ʻEiki. ʻOku mau fakafetaʻi ai mo fakamālō ki he ʻAfiona ʻEiki. Ko hoʻo ʻofa ʻEiki ʻoku hulu ʻānoa ia ʻEiki. Ko hoʻo kelesi ʻEiki ʻoku lahi fakafaua ia ʻEiki. ʻOku kimautolu ʻEiki ko e angahala ia ʻEiki. Pea ʻunuʻunu mai ʻEiki ʻoku mau toe hangē pē ʻEiki fakatātā ʻEiki he potu laʻā. Ko e louʻakau pē kimautolu ʻEiki, ko e mao pē kimautolu ʻEiki. Ko ʻemau haʻu he loto fakatōkilalo ki he lotolotonga ʻEiki. ʻEmau ʻilo fakapapau, ʻemau ʻilo tuputupulaki heʻemau moʻui. Ko ho ʻAlo pele ko Sīsū Kalaisi ʻEiki, naʻe pekia ʻi Kalevale. Ko hono ʻuhinga pē ko kimautolu ko e angahala. Ko hono taʻataʻa ʻEiki, mo hono ngaahi tā ʻEiki, ko e huhuʻi ia, mo e fakalelei ia ki heʻemau moʻui ʻEiki. Ko e lau ia ʻe hiva ʻEiki, ko ʻemau maʻahinehina ange hangē ha sinou ʻEiki. Ko e ʻOtua, ko e ʻofa naʻe palutu ia ki māmani ʻEiki. Ko kimautolu ia ʻEiki, mau ʻunuʻunu pē ʻEiki he fakakaukau kovi ʻEiki, pea mau nofo he fakakaukau kovi ʻEiki. ʻOku mau ʻi heni ʻEiki, ko hoʻo ʻofa mo hoʻo kelesi ʻEiki. Tuku ho kakai ʻamanaki ke mau maʻu ʻa e ipu ni ʻEiki, ko ʻemau maʻu ia ʻEiki, ki ho fakahā ʻi ho sino ʻEiki. Pea pehē foki ʻEiki mo e ipu, ko e kovinānite foʻou ia ʻa e ʻAfiona ʻEiki. Ke mau maʻu ia ʻi he ʻofa ki he ʻAfiona, ʻi he loto ʻoku tui tupulaki ki he ʻAfiona, mo e loto ʻEiki ʻoku mau haʻu moʻoni ʻi he loto fakatōkilalo. Fai tāpuekina tokotaha pē maʻa e fale ni, pea tuku ʻEiki ke mau maʻu ʻa e potu tapu ni, ke tuku ʻEiki ke nau ʻalaha atu mei heʻemau moʻui ʻEiki ʻa e ipu ni, pea pehē foki ki he mā ni. ʻI he huafa ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui, ke tau maʻu fakataha. Kiʻi miniti ʻe taha tau kiʻi fakafetaʻi ki he ʻEiki mo fakamālō. Haleluia. Haleluia, Sīsū, mālō ʻEiki. Haleluia, Sīsū. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e feohi ʻa e Laumālie ʻiate kimautolu ʻEiki, fai he ʻaho ni, pongipongi na, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Haleluia. Haleluia. Tala mai Sīsū. Ko au Sīsū, ʻikai pē ke ʻi ai ha taimi ia te u liliu ai. Tatau ʻi he ʻaneafi, tatau ʻi he ʻaho ni, pea pehē pē ʻo taʻengata. Fakamahino mai ia ʻa e faitotonu ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni? Te tau fehālaaki tautolu, pea te tau feliliuaki, talamai he folofola, ko Sīsū ia ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha liliu ia ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, kole fakamolemole pē ka lātu, he fetaʻemahinoʻaki. Ka teuteu mai koe ki he uike kahaʻu. Kapau ʻoku ʻi hena hoʻo folofola, fēfē ke tau sio fakataha mo au. Tohi ʻa ʻEfesō vahe 5, veesi hono 18 ki he veesi pē 1. Nounou pē, fēfē ʻetau fānau, ʻe fiemaʻu ke fakatonu. Fakafetaʻi, ē? ʻĒmeni. Taha ia e fakaʻamu ʻa e palesiteni ki heʻetau ngaahi malanga, ko e ʻuhinga ko e mahuʻinga ʻetau fānau. He ko e malanga faka-Tonga, ʻoku lava pē ke te sio atu pē kita mei heni. Nau siosio noa pē. Ko ia te u malanga atu au kia kimoutolu lalahi kae malanga ʻa e ki he fānau, ē. Filipai vahe 5, veesi hono 18. Veesi pē 1. ʻO, ʻEfesō vahe 5. Veesi hono 18, ʻoku ou loto ke toʻo pē kiʻi veesi ʻe taha. Ko e ʻuhinga ko e uike eni Laumālie Māʻoniʻoni. Maʻu kotoa. Tau lau fakataha. Ephesians chapter 5, verse 18, just one verse. Tau lau fakataha mai, tautolu ko e Tohi Tapu faka-Tonga, taha, ua, tolu. Pea ʻoua naʻa kona ʻi he uaine, ʻa ia ʻoku tuku ai e kualelia, ka ke kona kimoutolu he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni? Pea ʻoua naʻa kona ʻi he uaine, ʻa ia ʻoku tupu ai ʻa e fakalielia, ka ke fonu ʻa kimoutolu ʻi he Laumālie. ʻE Tamai, ʻoku ou fakafetaʻi kiate koe, koeʻuhi ko hoʻo folofola, ʻoku ou lotu ia ʻi he efiafi ni, ʻoku tāpuaki pē ʻa hoʻo folofola ʻa koe ʻiate ia, ka ko ʻeku lotu, ko e ʻuhinga ko e tamaioʻeiki. Mālō ʻEiki. Fakafonu ʻaki ia ho Laumālie, pea ke lea mālohi ʻiate au. Fakaaʻu hoʻo ongoongolelei ki he loto ʻo e tokotaha kotoa pē ʻoku lava mai ʻi he efiafi ni, ke ke maʻu ai ʻa e langilangi, mo e kolōlia, mo e nāunau ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. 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 Kapau te u ʻomai ha kiʻi kaveinga ke tau fakamamaʻu ki ai ʻa e malanga pe ko e vahevahe ʻo e efiafi ni. If there was a topic for me to share with you all, Te u fakakaveinga ʻaki pē ko e fonu ʻi he Laumālie. And the topic will go like this, is to be filled with the Holy Spirit. ʻĒmeni. Fonu ʻi he Laumālie. To be filled with the Holy Spirit. Fanongo mai. Listen carefully. Fanongo ange ki he ngaahi meʻa ko eni, ko e hā ha meʻa ʻoku nau faitatau ai. So if you listen to these words or this verse, what is the thing that brings them together? Tau fakakaukau ki he hina kasa. Or we example a gas bottle. Fēfē ʻetau kulo ʻi ʻapi? What about your pots and pans at home? Fēfē hoʻo uāleti? And what about your wallets? Fēfē hoʻo sio ki ha tangikē? Or what about how you see or you view a tank or a cement? ʻIkai ko e ngaahi meʻa ko eni ko ʻetau sio ki ai, ʻoku ʻi ai e ʻamanaki ʻa tautolu ki he meʻa ko ia. Aren't these things that we see, we have hope for them? ʻĒmeni? ʻOku tau sio ki he ngaahi meʻa ko eni, ʻoku ʻi ai ʻetau ʻamanaki atu ki he So when we view these things, we have hope for these things. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Fēfē ka tau tānaki atu e kiʻi lea ko eni, What about if I was to add on this word, empty? Hina kasa maha. Gas bottle empty. Kulo maha. Pot or pan empty. Uāleti maha. Wallet empty. Pe ko ha sima vai maha. Or a tank or a cement, ʻOku tō leva hotau loto he tau sio, ko ʻetau vakai ki ai. So our heart starts to fall to pieces. Amen. Amen. Hangē ʻoku tau loto siʻi he tau sio ki ai. Because we have lack of hope. ʻIkai ke tau ongoʻi ʻoku tau mateuteu. Because we are not ready. Tau ongoʻi ʻoku tau vaivai. And we feel that we are weak. Pea ʻoku tau tō mo ʻetau ʻamanaki he tau vakai ki ai. So our hope starts to shatter when we view these things. Amen. Kae fēfē ka tau ka tānaki atu e kiʻi lea ko ia ko e fonu? But what about if we add this word, fill or full? Hina kasa fonu. Gas bottle full. Kulo fonu. Pot or pan full. Uāleti fonu. Wallet is full. Sima vai fonu. And the tank of water is full. Tau ongoʻi ʻetau sio ki he ngaahi meʻa ko ia. So we feel when we look at these things that there is courage in us. ʻOku ʻi ai e vēkeveke ʻiate kitautolu. And there is willingness in us. ʻOku ʻi ai e ʻamanaki lelei. And there is great hope in us. Tau ongoʻi mālohi. And we feel strong. Mateuteu ki he ngāue. And we are ready to work. We are ready to utilize these full things. Toe ʻi ai e meʻa ʻe taha. One more thing. Ko e Laumālie. Is the Holy Spirit or our heart. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Ko e taimi naʻe ngaohi ai kitautolu ʻe he ʻOtua. You know, when God created us, naʻe ngaohi kitautolu mei he efu. That He created us from dust. Pea ne ngaohi kitautolu, pea ʻosi ko ia pea talamai, pea ne mānava. And after that, He said that He gave breath. ʻA ʻene mānava kiate kitautolu, pea tau hoko leva ko e hā? With His breath into our heart life. Laumālie moʻui. And then we became a living spirit. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Tau hoko ko e laumālie moʻui. We become a living spirit. Fakafetaʻi. Ko ʻeku mamata atu ko eni, ko ʻeku mamata atu ki he kakai laumālie moʻui. You know, when I look at you, I look at you as a living spirit. Sai. Fēfē ka tau ka tānaki e maha? So, what if we add up the emptiness, He laumālie moʻui, laumālie maha, pe ko e loto ʻoku maha. To a heart that is empty? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu ʻamanaki lelei ki ai. Then we know from here that there is no great hope. Mou ʻilo e loto ko ē ʻoku maha. You know, a heart that is empty, ʻOku ʻikai ke mālohi ia. It is not strong. ʻOku ʻikai ke tauhi angatonu ia ki he ʻEiki. It is not faithful to God. Amen. Faingofua pē ki ai ke It is easy for them to come to church and stay at home. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. ʻOku ʻikai ke nau tokanga nautolu ke nau talangofua ki he folofola. They don't really mind or care to obey the word of God. ʻOku ʻikai ke tau faʻa saiʻia ke tau ngāue fakataha mo e kakai kehe. And we do not really like to work with these sort of people. ʻOku ʻikai ke tau ʻamanaki atu tautolu ki he tokotaha ʻoku maha. Because we have no hope for those who are empty inside. Kae fēfē kapau te tau tānaki ki ai e fonu? But what if we add fulfillment into the heart? Loto fonu. A heart that is filled. Laumālie moʻui ʻoku fonu. A Holy Spirit that is full. ʻIlo e ʻuhinga e fonu ko ia. You know, this full that the word is talking to. Mei hotau ngaohi mo hotau faʻu mei he kamataʻanga. Because of the beginning of creation. ʻUhinga ia ʻetau fonu ʻi he ʻīmisi ʻo e ʻOtua. That is why we are full because of the image of God. Fonu ʻi he tauʻatāina. We are full of freedom. Amen. Amen. Fonu ʻi he fiemālie ʻia Kalaisi. We are full of peace in Christ. Talangofua ki heʻene folofola. And we obey his word. ʻOku pehē e Laumālie. And that is what the Holy Spirit is like of a person that is living in spirit. Pea tau ʻamanaki lelei leva heʻetau sio ki he kakai ko ia. And we have great hope in when we look at these people. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Tau fie ngāue fakataha mo e kakai ko ia. That we want to work with these people. Amen. Ko e meʻa tatau naʻe hoko he siasi ʻo ʻEfesō. You know, the same thing that happened in the church of Ephesians. ʻI he fakatokangaʻi ʻe he kau taki, when the leaders realized that there were people that gave their all and they gave their all to God. Pea ko e kakai hangē ʻoku nau moʻui vaivai pē. And there were people that were weak in the church. ʻI he siasi. ʻIkai ke nau fuʻu ongoʻi ʻe nautolu ʻa e fiefia ko ē ʻi he fakamoʻui ʻa e ʻOtua. And they didn't really feel the joy of the freedom of God. Ko ia naʻa nau fehuʻi leva kia Paula. So therefore they questioned Paul. Ko e hā e meʻa ke mau fai? What should we do? Ke mau hoko ai ko e kakai fakamuimui ʻo Kalaisi ʻoku mālohi. That we may become people who follow Christ, who are strong. Kakai muimui ʻo Kalaisi ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei. The people who follow Christ, that they have good hope. Kakai muimui ʻo Kalaisi ʻoku vēkeveke. The people who follow Christ, that have willingness in their heart, in the church. Pea fiefia ʻi heʻene fakamoʻui ʻoku fai. And also to be happy and full of joy because of this sacrifice that they have made. Ko e tali ʻa Paula, ʻikai ke mou lavaʻi ʻe moutolu ʻEfesō. You know, Paul said, "You cannot handle ʻaki homou ivi ko ē ʻo kimoutolu. with your own strength." Ngata pē he mālohi ʻo e Laumālie ʻo e ʻOtua. Only within the Holy Spirit of God. Fanongo Petelihema. Listen to the church of Bethlehem. ʻIkai te ke lavaʻi ʻe koe e hoko ko e Kalisitiane. You cannot handle when you become a Christian. Ko e Kalisitiane ʻoku mālohi ʻi he siasi. Because the Christian who is strong in the church, Kapau te ke fai ʻaki pē lotu, if you do it on your church and your own understanding. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Ka ʻikai ke kau e Laumālie ʻo e ʻOtua. And if the Holy Spirit of God is not part of it, He ʻaʻeva fakakalisitiane ʻoku tau fai. to walk in this walk that we are doing with Christ, Te ke foʻi vave. you will give up easily. Te ke fakaholomui koe ia. And you will backslide easy. Kapau te ke tauhi ki he ʻEiki ʻaki ho mālohi pē ʻoʻou. Because if you serve God with only your own strength, Te ke kamata talanoa tuku hifo koe ia ki ho tokoua. and you start to talk down about your brother and sister, Kamata ke ke moʻui taʻefaitotonu koe ki he ʻOtua. and you start to live an unfaithful life to God. Kapau Heʻikai ke ke maʻu e Laumālie ʻo e ʻOtua. If you do not have the Spirit of God. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Ka ke ka fonu ko hoʻo uāleti ʻa koe he paʻanga ke te You know, if your wallet is full of money, Ko e ʻaʻeva ia ko eni ko e kau Kalisitiane kae ʻoua ke toe foki mai ʻa Sīsū. When we are walking as Christians until Jesus Christ returns, your money that is, your wallet that's full cannot handle. Fonu hoʻo ʻapi hoʻo mataʻitohi ʻikai ke lava ia ai. Or your house is full of scholars and all, it cannot handle. Ke ʻalu ki he gym, ke ke sino mālohi mo ke ivi. Or maybe you go to the gym to be good in body-wise. Kae ngata pē heʻetau fonu ʻi he Laumālie ʻo e ʻOtua. But only until we are filled with the Holy Spirit of God. Tau ngāue pea tau lava that we can move and we can serve God upright Kae ʻoua leva ke ne toe foki mai. Until he returns. Kāinga lotu Petelihema, You know, Church of Betelihema, what I care most about. Fēfē ke tau fakatokangaʻi. And what about ʻOku ʻi ai hotau tokoni, ʻoku ʻi ai hotau fakafiemālie, that there is a help, there is a peacemaker. ʻOku ofi pē kiate koe. And the Holy Spirit is right close to you. Talamai ʻe he Tohi Tapu, ʻoku ofi ange ia kiate koe. You know, the Bible tells us that he's closer to you Mo e vala ko ē naʻa ke tui than the clothes that you wear. So, all you have to do So ko e meʻa pē ke ke fai. is just whisper, Ke ke fanafana. Holy Spirit, help. Laumālie tokoni mai. Jesus, help. Sīsū tokoni mai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Tau foki mai ki heʻetau veesi. You know, let us return back to our verse. ʻOua naʻa mou konā ʻi he uaine. Do not get drunk in wine, ʻA ia ʻoku ne fakatupu e fakalielia. Which leads to debauchery. Ka mou fonu ʻi he Laumālie. Instead, to be filled with the Holy Spirit. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Ko e hā e ʻuhinga What is the meaning ʻa Paula fakafekauʻaki mo e fonu of Paul talking about to be filled with the Holy Spirit? ʻOku ʻuhinga nai eni ko ʻetau maʻu e Laumālie? Is it talking about for us to receive the Holy Spirit? Ko e ʻuhinga ko e faʻololo hifo ʻiate kitautolu e Laumālie? Or for us to push down the Holy Spirit so that it can fill us up? ʻIkai ʻaupito. No. Ko e lea fakaKalisi ʻoku toʻo mei ai e lea ko eni ʻo e fonu. You know, the word Greek that is used to describe this word filled. Te u puʻaki atu pē ko e ʻuhinga ke hiki he camera, ka ko e ʻuhinga pē ia kia kitautolu. That Greek word goes like this. Ko e lea ko ia, ko e lea fakaKalisi ki ai ko e plerouste. So that Greek word is plerouste. Ke fonu. To be filled. ʻOku lahi ʻaupito hono ngāueʻaki he Fuakava Foʻou, ka te u kiʻi toʻo mai pē ha fakatātā ʻe ua. And with, the word has been used many times in the New Testament. And it is very simple for us to tell. Luke vahe 4 veesi hono 28. In Luke 4, chapter 4, verse 28. ʻOsi e talanoa ʻa Sīsū kia kinautolu fakafekauʻaki, ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi ha palōfita ia ʻi hono kolo. After Jesus talks about that nobody knows him in his town because of the crucifixion. Naʻa ne talaange naʻe tokolahi kau uitou ia. But they said that there was many widows in Israel. Naʻa ne ʻave ʻe ia ʻa ʻIlaisiā ke fafanga he uitou. And he took Elijah to be fed in Sidon. Naʻe tokolahi kau kilia ʻi ʻIsileli. You know, there were many lepers. Leprosies in Israel. Ka naʻe ʻikai ke fakamoʻui ha taha ʻi ʻIsileli, ngata he fuʻu Sīlia ko Neamani, ko ia naʻe. But only this man named Naaman in Syria, that when they became angry, Heʻene hangehangē ʻoku tokanga ange ʻa Sīsū ki he kakai Senitaile ʻi he kakai Siu. Because it felt like Jesus was caring more for the Gentiles than the Jews. Talamai naʻa nau fonu ʻi he ʻita. It said that they were filled with anger. Pea naʻa nau taki ʻa Sīsū ki he moʻunga koeʻuhi ke nau hanga ʻo ʻoli ia ki lalo. So they led Jesus to the mountain so that they can crucify him there. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e fonu ia ʻoku talanoa ki ai. So that is the fill. Naʻa nau fonu ʻi he ʻita. That is what he's talking about. They were filled with anger. Ki he tuʻunga kuo liliu honau mata. To the point where their eyes started to change. That is why their hearts were filled with anger. Because they were filled with this anger. Because their facial started to change. They were so controlled by the anger to the point where they want to kill Jesus. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Fuʻu lahi ʻenau ʻita pea ne puleʻi kinautolu. So they were filled with anger. Liliu ai honau mata. That their facials started to change. And they wanted to kill Jesus. Ko e meʻa tatau pē ʻi he tohi ʻa Ngāue vahe 13 veesi 45. And the same thing happened in the story of the book of Acts. Ka ko e talamai naʻa nau fonu ʻi he loto kovi. But because this story talks about the filled with jealousy. ʻI he tau liliu naʻe talamai naʻa nau fuʻu mātuʻaki feinga ʻaupito. And the change is that they tried many times. Ka ko e ʻuhinga naʻa nau fonu ʻi he loto kovi. But because they were filled with jealousy. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Naʻa nau fai e meʻa tatau, naʻa nau loto ke nau hanga ʻo tolomakaʻi. They did the same thing as well. They wanted to kill Jesus. ʻA ia ko e fakakaukau ko eni ʻo e fonu. So this idea or this thought of to be filled with, ko hono puleʻi koe, that when you are being controlled, ʻe he ʻita pea mo e loto kovi. By anger or jealousy. ʻO liliu ai ho fōtunga. And your appearance starts to change. Pea liliu ai mo ho loto. And your heart start to change. ʻIkai ke ke fakakaukau ke fakamoʻui. And you do not think of to save someone. Kamata ke fakakaukau koe ke tāmate. So then you start to become a murderer. Ko e ʻuhinga ia ʻa Paula ke mou fonu. That is what Paul is talking about, is for us to be filled with the Holy Spirit. Amen. Ke hanga he Laumālie ʻo puleʻi homou loto. So that the Holy Spirit can control your heart. Ki he tuʻunga kuo ʻosi liliu ho tōʻonga. To a point that your lifestyle, liliu hoʻo lea, your ways or your attitude starts to change. Your speaking starts to change. Amen. Kuo ke fakahā e anga vaivai. You reveal the humbleness. So control, kuo ne hanga pule. That we are so controlled by these things that it does, it controls us. Ki he tuʻunga ʻoku tau ngāue pē, he taimi ʻoku ngāue ai e Laumālie. So to a point where we move together with the Holy Spirit. Muimui pē he tataki ʻa e Laumālie. Where we are led by the Holy Spirit. Amen. Amen. Pea hangē ko ʻeku lau. And like I said, kamata ke nau lea, nau tō lea he ngaahi lea kehekehe. They started to speak in many tongues, languages that they weren't aware of. Kamata ke nau fakahāhā ʻe nautolu e fakamolemole. Or they start to reveal the things that from within, or to love one another from within. Amen. Ka ko e ʻuhinga mai ʻa Paula ki he siasi ʻo Petelihema. And that is what Paul is caring about to our church. Ke hanga he Laumālie ʻo puleʻi kitautolu. Is we allow the Holy Spirit to control us. Ki he tuʻunga kuo liliu ʻetau tōʻonga. To a stage where our life has changed. Liliu ʻetau lea. Our speaking has changed. Liliu mo ʻetau fakakaukau. And our thoughts start to change. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Haleluia. Mou ʻilo ko e taimi ʻoku tau hoko ai ko e kau Kalisitiane ʻoku fonu he Laumālie ʻo e ʻOtua. You know, when we are Christians and we are filled with the Holy Spirit of God, totonu ko tautolu pē ʻoku totonu ke tau hiva mālie taha. It is right for us that we sing the best. Amen. Fakafetaʻi. Amen. Ko ʻetau worship team, ne tokanga au ke tala mai ngaahi siasi mo ʻenau ngaahi. You know, I don't, with our band, mālie taha pē au ia ʻetau hiva. I like our band the best. Amen. Fakafetaʻi. Taimi ʻoku tau fonu ai he Laumālie. You know, when we are filled with the Holy Spirit, totonu ke tau hoko ko e kakai we should become people that we drive the best. Ko e hā hono ui e kakai ko ē ʻoku nau moʻua he huʻakava? Taimi ko ē ʻoku maʻu ai kinautolu e kau polisi, ʻoku fakaʻilo nautolu he hia ko ē. You know, when the police catches them, DUI. Drink driving. Drive under the influence. Yeah, amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ko ʻetau fonu ʻi he Laumālie ʻo e ʻOtua. But you know, when we are filled with the Holy Spirit of God, ʻo ne hanga pule, fakaʻatā ke ne hanga pule. And when we open up to it to allow it to control us, kehe leva ʻetau tōʻonga. Then our attitudes start to change. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Fakafetaʻi. Meʻa ko ē ko ē naʻe faingataʻa ʻetau ʻaʻeva ko e kau Kalisitiane. You know, the things that were hard for us in our walk as Christians. Faingofua pē ia. You know, all of those hard things become easy because we allow us to be filled by the Holy Spirit. Amen. Taha ʻa e taumuʻa One of the main purpose in Paul's letters to the Ephesians, where he invites them to be filled with the Holy Spirit. And it wasn't for them to feel like that they were to be blessed. Ka ko e ʻuhinga ke nau pōlepole, ʻo, ko au ē, ʻoku ou lea kehekehe, pea ʻoku ou fonu he Laumālie, Or it wasn't for them to think that they are full of pride, that I can speak tongues, and so forth. Ko e taha e ʻuhinga naʻa ne fakaʻamu ai ke nau fonu he Laumālie. One of the main reasons why he wanted them to be filled by the Holy Spirit. Koeʻuhi ke nau lea mālohi ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. So that they can speak strongly with the word of God. Amen. Pea mo mālohi ʻenau fakamafola. And that they can share the gospel of God strongly. ʻIkai ke ngata ai. Not only that, Naʻa ne fiemaʻu kinautolu ke nau hanga value ʻa Sīsū pe ko ʻenau fakamaau. But he wanted them to value Christ. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Fiemaʻu he taimi ʻoku tau fonu ai, he taimi ʻoku tau fonu ai, tau You know, when we are filled by the Holy Spirit, we love Christ. Tau fakamolemole tautolu ia, tatau mo e fakamolemole ʻa Sīsū. And we forgive like Christ. Kamata ke tau vision pe te tau dream. And we start to have dreams and have visions. The godly dreams. Amen. You know, to the young adults. Ko e fononga ko ena ʻoku mou fai, The walk that you are doing, fiemaʻu e Laumālie ʻa e ʻOtua. You need the Holy Spirit Ke ne tataki kimoutolu. To lead you. Ngaahi faʻē, ko e fatongia fakafaʻē ʻi ʻapi. Mothers, your motherly duties at home. ʻOku ke fiemaʻu ko e Laumālie ʻa e ʻOtua. You need the Holy Spirit of God to help you, to help you look after your children. Amen. Moutolu ko ē ʻi fale ngāue, mou fiemaʻu. To those of you at work, You need the Holy Spirit of God so that you can share out and speak strong the word of God. Fakatatau ki he kalama naʻe fakaKalisi ʻo e veesi ko eni. According to the grammar that was used in the Greek ways in this verse, meaning that you are not filled once only, Ka ko e fakafonu, but to be filled, to be filled, to be filled, to be filled, and that you are controlled by today by the Holy Spirit, you are controlled by tomorrow by the Holy Spirit, you are controlled by next week by the Holy Spirit. That is what to be filled is talking about. Hallelujah. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Taha e meʻa ʻoku ou loto ke ke mavahe mo ia mei heni. One thing that I want you to take home with you Fakafekauʻaki mo e fonu he Laumālie. According to be filled by the Holy Spirit. ʻOku ʻikai ko ʻetau maʻu e Laumālie. It is not to receive or have the Holy Spirit, Ka ko e hā? but Ka ko hono maʻu kitautolu is for the Holy Spirit to have us. Amen. Amen. ʻOku ou manatuʻi e kiʻi talanoa ko eni he ako. You know, I remember this story in school. Pea mo ha tangata ʻi he siasi evangelical, tau meimei kau tautolu he evangelical. There was this Baptism person in the evangelical church. Haʻu e tangata ko eni ʻo lotu he malanga, tangata evangelical, haʻu e tangata papitaiso ko eni. So this evangelist pastor came, Baptist. Ka ko e fai ko e lotu ko ē ke fakafonu he Laumālie. And when they started to pray to be filled with the Holy Spirit, the Baptist person said, "Oh, I have already received the Holy Spirit at home." ʻOku ou loto au ke u kau ki ho siasi, he kuo u ʻosi maʻu ʻe au. And I want to be part of your church because I have already received. Talaange ʻe he faifekau. So the pastor said, Toe kiʻi foki pē. "Please maybe go home ʻO toe kiʻi tatali. and wait a little. Toki foki mai kia au kapau te ke haʻu kuo maʻu koe he Laumālie. And then come back to me if the Holy Spirit has you." Amen. ʻOku ʻikai ko ʻetau maʻu e Laumālie. You know, it is not us to receive or have the Holy Spirit. It is for the Holy Spirit to have you so that it can control us to a level Liliu hotau mata ʻotautolu mei he taʻeʻofa ki he ʻofa. That our facials change from hatred to love, Taʻefakamolemole ki he fakamolemole. From unforgiving to forgiving. Amen. Praise God. ʻE Tamai, ʻoku ou fakafetaʻi kiate koe ʻi he efiafi ni, ko e folofola ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau fanongo kotoa pē ki he leʻo ʻo e ʻAfiona. Pea ʻoku lea pē ki he tokotaha kotoa pē, ʻikai ke mau tuhu mautolu ia ki ha taha. He ʻoku māʻoniʻoni pē ʻa hoʻo folofola, pea ʻoku tauʻatāina pē hoʻo lea. Ka ko ʻeku lotu ʻEiki ʻi he efiafi ni, ke mau hanga muʻa ʻo fakahoungaʻi fakafoʻituitui ʻa e moʻoni ʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni. Te mau lava pē ke mau aʻusia ʻa e kolo ko hēvani ʻi he fononga ko e kau Kalisitiane, ko e kau muimui ʻo Kalaisi, ʻo kapau te mau fonu ʻi he Laumālie ki he tuʻunga kuo ke puleʻi ʻemau ngāue, kuo ke puleʻi ʻemau lea, kuo ke puleʻi ʻa ʻemau tōʻonga. Tāpuekina muʻa e tokoni faifekau, kau mai hono hoa, pehē ki he mēmipa kotoa e poate, pea kinautolu e ngaahi taki department, pea mei he tuʻukimuʻa ʻo aʻu ki he siʻisiʻi taha ʻo e fale ʻo Pētelihema he efiafi ni. ʻI he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakamālō atu. ʻĒmeni. Lava pē haʻatau kiʻi hiva pē. Mou meʻa atu ā ʻi he melino mo nonga ʻa e ʻOtua. ʻIo, fakamolemole, ka loto ʻa hiva, hiva, hiva pē. ʻOku fatongia mai ʻa Melia, ko e mēmipa ko ē ʻa e pau ke lēsisita tokotaha kotoa pē. Kapau ko ho loto ia ke kaungālotu fakataha mo Pētelihema, ʻoku ʻi ai e ngaahi foomu pē ke fakakolo, ko e hingoa pē mo e tuʻasila, ka ha meʻa ke tokanga atu ai ʻa e siasi, pea ke tutaki atu pē mo hoʻomou telefoni, kia kimoutolu.